Hello, good to meet you. I want to tell you a message. This is a difficult time. We're facing the COVID, the virus. We need help. So I will tell you 4 things. Number 1, God made everything. God made the sun. It's very beautiful. God made the moon. It's so beautiful. And God made you with special designing. God made the first man. His name was Adam. God made the first woman. Her name was Eva. But there's a problem. And this is number 2. The problem is sin. We do many bad things. So what can we do? We are dirty. We need to be clean. We need God to help us. So God is in heaven. And God came down. God came to the earth. And God became a man. And that's Jesus Christ. He's God in a man's body. And Jesus loved all people. Jesus taught peace. So people can go to God. There's only one true God. And Jesus died on the cross to pay for our sin. So I'm going to read you one scripture. This is the Bible. The word from God. In Romans chapter 6 verse 23, it says the penalty for sin is death. But the gift of God is eternal life. Through Jesus Christ our Lord. So God is speaking. Sin takes you to death. But Jesus has a free gift. Eternal life. It's a gift. But you have to receive the gift. How can you receive the gift? By praying. Pray, thank you, Jesus.
គឺយើងអធិដ្ឋានថាអរព្រះគុណព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ Praise Yesu Akun Charan គឺព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទគឺអរគុណច្រើនណា You died for me Jesus Christ គឺទ្រង់បានសគត់សម្រាប់ខ្ញុំគឺព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់សគត់សម្រាប់ខ្ញុំ God I believe in you ព្រះជាម្ចាស់ខ្ញុំជឿទៅលើទ្រង់ Jesus forgive my sins សូមឲ្យព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់អត់ទោសរាល់អំពើបាបដែលខ្ញុំបានធ្វើផង Jesus come in my heart and live ហើយក៏មកព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់នឹងយាងមកគង់នៅក្នុងដួងចិត្តរបស់ពួកយើង So I want you to pray អញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យលើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានអធិដ្ឋាន and Jesus will receive you ហើយព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនឹងទទួលបងប្អូនទាំងអស់គ្នា And then the last thing អញ្ចឹងរឿងចុងក្រោយ we can meet together again ហើយយើងនឹងអាចមកជួបជុំគ្នាម្ដងទៀត We have a church ហើយយើងមានក្រុមជំនុំ with friends ជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិបងប្អូនរបស់ពួកយើង where we can pray together ហើយយើងអធិដ្ឋានរួមគ្នា We can help each other ហើយយើងអាចជួយគ្នាទៅវិញទៅមក and we can study the word of God ហើយយើងក៏អាចសិក្សាព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះជាម្ចាស់ផងដែរ So I hope to see you again ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថានេះបានជួបបងប្អូនទាំងអស់គ្នាម្ដងទៀតណា Send me a message ហើយសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចផ្ញើ message មកកាន់ខ្ញុំ and tell me you received Jesus Christ ហើយប្រាប់ខ្ញុំថាបងប្អូនបានទទួលជឿទៅលើព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទហើយ Thank you អរគុណអរគុណ Lehigh លាហើយបាយបាយ Chamiblia ជម្រាបលាណា